Hai Bairok norok nai tongo kok borok kotma YouTube channel. Haidi hingke tongte omo hai kotma no seng salaya no je o kotma no khnawoi seng asike bokhawo srangano tai seng bokhawo kaham ka wansongnani bo rengana hnei ang khawansogo khajani ta khoktai bo khokjong o kotma wngkha je khoroksa serai phoroni simino borok kaham tongmani tai bo asike borok kaham bunyo paji saya tai buibe walaya tai rang puisa rongno bo kono lob koroi tai bui bono biang dagi bono rang rok kisa misa bisi rok reka hangke bo najajaya tai asike o parawo osrai kaham bobai buni khugrogo sajagoi tongo bini mung belai kheno buibono borok kaham hwnoi bokhawo chonglayo hake tongte hingke no salcha hangke bini belai kheno nangmani din phaikya bota bo 17-18 bosor boyos sikla angnai phainani nangka tai a parawo bo tongte khe bo homni no samung rutuknani tai kono somoyo samung mano tai kono somoyo samung maya hakemang no bo somoyo masaya hakemang no bo torjanani nangka tai salchake bo samung rutugoi yang paraguriwoi samung maya wngoi phirogoi phaima jora hangkano khoroksa bura bono ringhorka tai bo ulta phirogi naisik naimani bura no nuhoka tai bura bono phaigrade hinsawoi bo bura ni ganao rwktharai thangka tai bura no naisik naimani bini 3ta bosta kotma bo bangmora otijak tai ha bura bono saka oro ke bono phono hajira damano hnai asrai no sungka tai asrai saka aw manu angno nini hajira ngai manu nini samung tamo khlarai nangano sadi ang nono samung khlai ruwan hnai osrai saka ai aproke o bura saka bono ok tinta bosta jeteinani ang belai kheni hilik jakha tai o bosta no teinani bagoi ang belai kheno nango ni saka tai aboni bagoi ang tinta rangsangni puisa rnani bagoi raji tongo hnai saka tai aproke osrai boini bosta kaisa nawoinai bo sakang himai phaidi nono tonriana hnai himka tai himte hingkano kaisa nodiwo thangoi sogoi kya tai a nodiwo sarai hingke parangi thangka tai o bura hangke bosta kanoi tijak bo a nodiwo parang malia hnai nodi kinaro khe basai na sigoi tongkha tai o sarai saka phaidi ba hnai hiringoi saka tai o bura saka ango je poja kanoi tiyoi o tui parang mangla ang bura bongja jakha tai ang parang na hangke esekolok nai hai hini saka hangkano o sarai phirogoi thangka tai bo saka nungo bosta kanoni bisingo te kaisa nung bosta teidia mano hnai charaino sangka tai o sarai saka tei mano hnai saka hapino o bosta nono ang rna musung yata hnai asraino saka tamni bagai hingke oro wngkha rupani puisa siki tongo tai nung teija kharai thano abona ang kiriwo hai hininai osraino saka tai osrai saka ang aba hai borogya je nini o rupani puisa bosta no tei kharnai
seraya hanyai bo saka tai aproke tho gaba tiya ko hanyai hasrai ke bosta kananya kha tai obura hangka bosta kaisa khlaioi borok tui parangai phainani nakha tai hake himte keno obura bono kaham ke nozor naraknani nango tai hake himte keno osrai bo bono kipilin haka hangke obura no sondehongo je obura ano bini puisa tui kharna kirijakta hanyai bo himnani nango tai hake himte keno kaisa hasa malai ukha mura kusuk mawo tai o mura kusuk mawo hangke obura sauka ang sak himanase boseke dainangai tong tai o hapongo ang opojana tui kasanani hangke mangla kha hanai bokoli titing kalibrawi asraino saka tai asrai saka hangkeba nangano tinta bosta no redi nang sak sajung himai phaidi hinai obura no saka tai obura saka obosta ang nuno bahagera namusungnai obosta wongka rangsang ni puisa mangsi hinai saka tai nang tei ja kharno abo angkiriu tai angle obo buraja nang tei kharka hangke nona ang ripirigei mangla khnai sraino saka tayo srai saka nang aboni bagai tawana di phaidi hinai saka tayo bura saka nang oje posta timani nono tai soita rangsakni puisa bari rirwana nang ano khibi wirok ta khardi hinai osraino sanani nakha tai osrai saka phaidi hingke ang o tinta bosta no tui thangai parangai nai no nasing chogoi tongyana tai nang truk khe phaidi ano sala paidi hinai oburano sawinai boi hasam kasanani jengkha tai hake hasam kasai thangte keno obura no ulta phirogin harine mani obura osraino belai kheno nozor khlaioi je bono kharna kirijaganai nahamani nuhuka tai osrai a tinta poja no bosta no tui bo truk ke himte ke bo wansongnani nangka je orongkha sirboni puisa tongo rupani puisa tongo tai rangsakni puisa tongo tinta bosta tongo jodio tinta puisa tinta bosta no ang tei kharka hangke tamo no bo wansogi nei kya o tinta bosta no jodi ang tei khari thangka hangke ani songsar ani life future ro busuk ka tongthok no tai ang buri bo kaham kanai manana tai nok hok bo kaham ngana tai gari gora bebak no ang pai manana tai ani life bebak no sukngana hnai bo wansogi himka tai hake wansogi himte keno ulo osrai kubunyo bo mani malia je bo wansoka oburale oje puisano tuile tamle khlasinai bo tai tamle chuksinai thenya se nai tongka hanai bo obura osrai wansoka osrai wansona nangka je oburani yago omahai je puisa kaba ma tongoi tai tamalo chuksinai boba thenya se nai tongkha hingkangke orang puisa bini bagai ase dorkar liya dorkar hingkangke ani o puisa ani bagai si tamni bagai himala angle bo karibo sa taibo sraikho tayo puisa no samung nang hingke angno nango hanai osrai phat ke bodoi tinta bosta ni puisa no tui kharei thangka tai kharei thangka no obura bono slabai narak malia tai bo aseka hasalo kharei thangka tai abura bono rutukoi malia tai osrai phat ke nogo phaioi bo o tinta bosta no nogo phai kholok pai male
bebak no aro holong sigi pathor mangke mangkha tai apruke osrai belanya wana jakha bo obura ano tamukhe hake thangmak laikha je obai pathor no ba pusa hanai ano tirmak laikha hanai bo belai kheno wana jakha tai sintang jakha bini tamo ano potilima tong bo tangai ana hake tirmak lai babo belai wana oi babi oi cinta kalainani nangkha taya bosta khulogoi naifuru bo kagojo kaisa chithi swijak mangkha taya chithi o naoini bo pori naifuru a chithi o swijak mangkha taya chithi o tamhone swijak hwmale o bura wngkha a rajyoni raja si tai o rajani kuno bwsabwtwi kwrwikha tai bini bwsabwtwi kwrwini bagwi o rajyo o sabono raja swnamwi mano abo hai borok kaham rwduknani bagwi se bo tini obo hai bo dej guriwui borok kaham rwduknani nango tai obo hai borok nango je rang puisa lob kwrwi tai kuno don sompoti lob kwrwi abo hai borokno bo bwsa swnamwi raja swnamna bagwi se bo tini obo hai borok kaham rwdugui tongo hwnwi aro chithi o swijak tai chithi o purapuri paikhankhe no osrai belai kheno dukhu nangjakha tai bo wansoka jodi ango tinta bosta no twi khairiyake ang Rajkumar wngwi raja wngwi tongna tongmasi hai hinai bo belai kheno dukhu nangjagwi kapkha tai aswk chrai phanjini simi bo aswk borok kaham wngwi phaimani tini obo hai aswk je bini suk shanti phaina jorao bo tini aro khe bo tini chaya samung khlaiwi bini tini thokokmani din phaiwi bo belai kheno sak sak dukhu nangjagwi sasung jolijagwi nasilaijaknani nangkha phaidi hingke tahuk teibo huksong singo kothomano khnawi tamo swrwngjaknai man hingkangke jefuru jekono samung tangkhangke charaya sangno tangwi thana nangnai abo swng wansuknani nango tai osraino nukha je bo chrai phuruni simini imandar je kubui borok je bo rang puisani lob kwrwike phaimani tai bo thwiyachakno o je tomung bino je lob kwrwi borok kaham tai buni rang puisano naya abo hai wngwi thangwi mangkangkhe thwiyachak jorotwi bo abo ha o tomungno sariyawi jodi bo tomung kaham mangkhe no nangkhe thwini hini wansoka hingkhe tini bo Rajkumar wngwi raja wngwi tongya tongmani phaidingkhe tahuk teibo huksong norokani kothomano khnawi khnatokjakkana angkha khaio taibo khnatok je omo hai video kothoma nainani muchungkhangkhe norok like comment share tei subscribe bell icon khai tapokdi tinini bagwi asung siteng jotono no hambai tai khulumbai kya।